Foca. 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 Bjóða. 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 Klúpurinn. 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 Halda. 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 Annars. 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 Gott. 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 Prósent. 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 Borga. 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 Halló. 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 Þoka. Þoka. Bjóða. Bjóða. Klúpurinn. Klúpurinn. Halda. Halda. Bí. Bí. Annars. Annars. Gott. Gott. Prósent. Prósent. Borga. Borga. Halló. Halló. Vegur. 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 Sap. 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 Fyrir. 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 Fótur. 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 Fótur.
Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Takk. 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 Alvöru. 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 Réttgirningur. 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 Bara. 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 Heilsa. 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 Vegur. Vegur. Sapp. Sapp. Fyrir. Fyrir. Fótur. Fótur. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Takk. Takk. Alvöru. Alvöru. Réttgirningur. Réttgirningur. Bara. Bara. Heilsa. Heilsa. Staður. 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 Aðal. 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 Passa. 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 Ofbeldi. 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 Hreinsa. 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 Hvernig. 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 Vinsæll. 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 Menga. Menga. Menga.
Menga. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Frí. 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 Staður. Staður. Aðal. Aðal. Passa. Passa. Ofbeldi. Ofbeldi. Hreinsa. Hreinsa. Hvernig? Hvernig? Vinsæll. Vinsæll. Menga. Menga. Í gegnum. Í gegnum. Frí. Frí. Hjarta. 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 Tengja. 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 Brut. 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 I kvöld. I kvöld. I kvöld. I kvöld. Blokk. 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 Þurrt. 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 Morgun. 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 Flugmaður. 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 Teiknimynd. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Hjarta. Hjarta. Tengja. Tengja. Brút. Brút.
í kvöld í kvöld blokk blokk þurrt þurrt morgun morgun flugmaður flugmaður teiknimynd teiknimynd draga frá draga frá tákn tákn Dýrst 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 engill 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 Ég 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 Sjónauki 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 Ita. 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 I. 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 Fein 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 Media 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 afsökun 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 tákn tákn dýrst dýrst Engill. Engill. Ég. Ég. Sjónauki. Sjónauki. Íta. Íta. Í Fein Fein Miðja Miðja Afsökun Afsökun Hált.
Hált. Hált. Hált. Hætt. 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 Gerast. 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 Hringur. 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 Athuga. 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 Próf. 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 Ski. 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 Internetið. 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 Ruta. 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 Umdæmi. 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 Hált. Hált. Hætt. Hætt. Gerast. Gerast. Hringur. Hringur. Athuga. Athuga. Próf. Próf. Ský. Ský. Internetið. Internetið. Rúta. Rúta. Umdæmi. Umdæmi. Líka. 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 Efni. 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 Samskipti. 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 Eigandi. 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 Eigandi.
Tre. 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 Finst. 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 Leika. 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 Fötu. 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 Skordýr. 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 Höfuðborg. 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 Líka. Líka. Efni. Efni. Samskipti. Samskipti. Eigandi. Eigandi. Tré. Tré. Finnst. Finnst. Leika. Leika. Fötu. Fötu. Skordýr. Skordýr. Höfuðborg. Höfuðborg. Forritari. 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 Bardagi. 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 Selja. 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 Ferð. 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 Heiðarlegur. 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 Lögfræðingur. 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 Aftur. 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 Vinstri. Vinstri. Vinstri.
Vinstri. Neður. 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 Veltu. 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 Forritari. Forritari. Bardagi. Bardagi. Selja. Selja. Ferð. Ferð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Aftur. Aftur. Vinstri. Vinstri. Neður. Neður. Veltu. Veltu. Áfall. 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 Hvítur. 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 Töflu. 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 Miða. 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 Skýrsla. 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 Ríkur. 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 Hvísla. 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 Góður. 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 Bróðir. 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 Steikja. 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 Áfall. Áfall. Hvítur. Hvítur. Töflu. Töflu.
Miða. Miða. Skýrsla. Skýrsla. Ríkur. Ríkur. Kvísla. Kvísla. Góður. Góður. Bróðir. Bróðir. Steikja. Steikja. Reykur. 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 Yndislegt. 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 Setja. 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 Hestur. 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 Dæmi. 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 Sólríka. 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 Undarlegt. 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 Mála. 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 Þjónusta. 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 Bókasafn. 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 Reykur. Reykur. Yndislegt. Yndislegt. Setja. Setja. Hestur. Hestur. Dæmi. Dæmi. Sólríka. Sólríka. Undarlegt. Undarlegt. Mála. Mála. Þjónusta. Þjónusta. Bókasafn. Bókasafn. Ímyndaðu þér.
Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Era. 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 Merki. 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 Ódýr. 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 Villtur. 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 Klassískur. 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 Æðislegt. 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 Heyra. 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 Hlýða. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Era. Era. Merki. Merki. Ódýr. Ódýr. Villtur. Villtur. Klassískur. Klassískur. Æðislegt. Æðislegt. Heyra. Heyra. Hlýða. Hlýða. Hér að framan. Hér að framan. Vel. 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 Hava. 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 Kirkja. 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 Öryggi. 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 Öryggi.
Fjarverandi. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Leita. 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 Fátækur. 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 Fljótur. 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 Vel. Vel. Hafa. Hafa. Kirkja. Kirkja. Öryggi. Öryggi. Fjarverandi. Fjarverandi. Flýttu þér. Flýttu þér. Nú þegar. Nú þegar. Leita. Leita. Fátækur. Fátækur. Fljótur. Fljótur. Örugt. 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 Brenna. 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 Sterkur. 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 Hlið. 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 Flugvél. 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 Veður. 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 Rúm. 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 Stað. Stað. Stað.
Stað. Ná. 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 Virkni. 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 Örugt. Örugt. Brenna. Brenna. Sterkur. Sterkur. Hlið. Hlið. Flugvél. Flugvél. Veður. Veður. Rúm. Rúm. Stað. Stað. Ná. Ná. Virkni. Virkni. Gráta. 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 Sjálfboðaliði. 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 Hækkaði. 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 Nafn. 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 Lána. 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 Björt. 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 Grípa. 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 Uppáhalds. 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 Bardagamaður. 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 Fáir. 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 Gráta. Gráta. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Hækkaði. Hækkaði.
Nap. Nap. Lána. Lána. Björt. Björt. Grípa. Grípa. Uppáhalds. Uppáhalds. Bardagamaður. Bardagamaður. Fáir. Fáir. Vísindamaður. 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 Eiga. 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 Sápu. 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 Skoðunarferðir. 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 Leyndarmál. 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 Karlkins. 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 Listamaður. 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 Muna. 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 Miði. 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 Kaupsýslumaður. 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 Vísindamaður. Vísindamaður. Eiga. Eiga. Sápu. Sápu. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Leyndarmál. Leyndarmál. Karlkins. Karlkins. Listamaður. Listamaður. Muna. Muna. Miði. Miði. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður. Slaka á.
Slaka á. Slaka á. Slaka á. Ótrúlegt. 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 Skokka. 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 Lif. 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 Heil. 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 Ungfrú. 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 Sett. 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 Leikfang. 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 Skilaboð. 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 Upp. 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 Slaka á. Slaka á. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Skokka. Skokka. Lif. Lif. Heil. Heil. Ungfrú. Ungfrú. Sett. Sett. Leikfang. Leikfang. Skilaboð. Skilaboð. Upp. Upp. Endurvinna. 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 Mikilvægt. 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 Borg. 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 Bolti. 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 Bolti.
Hunang. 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 Hugrakkur. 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 Mistakast. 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 Stærð. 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 Breyting. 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 Lau. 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 Endurvinna. Endurvinna. Mikilvægt. Mikilvægt. Borg. Borg. Bolti. Bolti. Hunang. Hunang. Hugrakkur. Hugrakkur. Mistakast. Mistakast. Stærð. Stærð. Breyting. Breyting. Lág. Lág. Forrit. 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 Dugleir. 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 Snjókarl. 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 Framan. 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 Erfitt. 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 Leiðtogi. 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 Blæs. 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 Vægt. Vægt. Vægt.
Vægt. Venjulega. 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 Eðli. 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 Forrit. Forrit. Duglegir. Duglegir. Snjókarl. Snjókarl. Framan. Framan. Erfitt. Erfitt. Leiðtogi. Leiðtogi. Blæs. Blæs. Vægt. Vægt. Venjulega. Venjulega. Eðli. Eðli. Hlaupandi. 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 Stundum. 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 Ennþá. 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 Skaða. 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 Fullur. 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 Solskin. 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 Hjerna. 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 Gott. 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 Fæða. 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 Flugdreka. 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 Hlaupandi. Hlaupandi. Stundum. Stundum. Ennþá. Ennþá.
Skada. Skada. Fullur. Fullur. Sólskin. Sólskin. Hérna. Hérna. Gott. Gott. Fæða. Fæða. Flugdreka. Flugdreka. Umhverfi. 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 Frá. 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 Dropi. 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 Erlendum. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Án. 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 Kalt. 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 Frægur. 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 Tannpína. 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 Leikstjóri. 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 Umhverfi. Umhverfi. Frá. Frá. Dropi. Dropi. Erlendum. Erlendum. Finna upp. Finna upp. Án. Án. Kalt. Kalt. Frægur. Frægur. Tannpína. Tannpína. Leikstjóri. Leikstjóri. Berg.
Píanóleikari. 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 Sem. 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 Borð. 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 Þóku. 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 Veikur. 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 Lexia. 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 Hrískrjón. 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 Eldur. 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 Fættur. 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 Berg. Berg. Píanóleikari. Píanóleikari. Sem. Sem. Borð. Borð. Þóku. Þóku. Veikur. Veikur. Lexía. Lexía. Hrískrjón. Hrískrjón. Eldur. Eldur. Fættur. Fættur. Klárt. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Lily. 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 Kina. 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 Spurning. Spurning. Spurning.
Spurning. Bekknum. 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 Smellur. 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 Þjótt. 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 Skál. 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 Vinna. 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 Klárt. Klárt. Á meðan. Á meðan. Lillý. Lillý. Kynna. Kynna. Spurning. Spurning. Bekknum. Bekknum. Smellur. Smellur. Þjótt. Þjótt. Skál. Skál. Vinna. Vinna. Vísindi. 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 Dreki. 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 Veggspjald. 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 Annar. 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 Munur. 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 Snofi. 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 Garður. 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 Máltíð. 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 Vegna þess að. Vegna þess að.
Vegna þess að. Vegna þess að. Hverðast. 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 Vísindi. Vísindi. Dreki. Dreki. Veggspjald. Veggspjald. Annar. Annar. Munur. Munur. Snofi. Snofi. Garður. Garður. Máltíð. Máltíð. Vegna þess að. Vegna þess að. Hverðast. Hverðast. Banani. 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 Stór. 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 Móðir. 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 Málið. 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 Verða. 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 Byggja. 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 Hlusta. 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 Sifjaður. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Neitt. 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 Banani. Banani. Stór. Stór. Móðir. Móðir. Málið. Málið. Verða.
Verða. Byggja. Byggja. Hlusta. Hlusta. Sifjaður. Sifjaður. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Neitt. Neitt. Smáralind. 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 Kasta. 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 Hamborgari. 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 Ljóð. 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 Senda. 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 Ökutæki. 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 Einmana. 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 Hættulegt. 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 Kona. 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 Rætt. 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 Smáralind. Smáralind. Kasta. Kasta. Hamborgari. Hamborgari. Ljóð. Ljóð. Senda. Senda. Ökutæki. Ökutæki. Einmana. Einmana. Hættulegt. Hættulegt. Kona. Kona. Hratt. Hratt. Tungl. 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 Tungl.
Fortíð. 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 Flytja. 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 Þörf. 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 Vegabréf. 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 Dagatal. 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 Ástæða. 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 Sérstakt. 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 Banka. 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 Verslun. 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 Tungl. Tungl. Fortíð. Fortíð. Flytja. Flytja. Þörf. Þörf. Vegabréf. Vegabréf. Dagatal. Dagatal. Ástæða. Ástæða. Sérstakt. Sérstakt. Banka. Banka. Verslun. Verslun. Staða. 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 Langt. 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 Síðan. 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 Vinnur. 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 Hlaupari. Hlaupari. Hlaupari.
Hlaupari. Planta. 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 Vondur. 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 Engin. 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 Hoppa. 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 Einfalt. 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 Staða. Staða. Langt. Langt. Síðan. Síðan. Vinnur. Vinnur. Hlaupari. Hlaupari. Planta. Planta. Vondur. Vondur. Engin. Engin. Hoppa. Hoppa. Einfalt. Einfalt. Stemma. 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 Fest. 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 Umferð. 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 Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hundur. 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 Hitastig. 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 Velkomin. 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 Ljós. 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 Klippingu. Klippingu.
Klippingu. Klippingu. Hávaði. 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 Stemma. Stemma. Fest. Fest. Umferð. Umferð. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Hundur. Hundur. Hitastig. Hitastig. Velkomin. Velkomin. Ljós. Ljós. Klippingu. Klippingu. Hávaði. Hávaði. Hermaður. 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 Vara. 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 Ásamt. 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 Umönnun. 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 Viðskipti. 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 Hæ. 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 Drottning. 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 Plast. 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 Sammála. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Hermaður. Hermaður. Vara. Vara. Ásamt. Ásamt. Umönnun. Umönnun. Viðskipti.
Viðskipti. Hæ. Hæ. Drottning. Drottning. Plast. Plast. Sammála. Sammála. Benda til. Benda til. Láta. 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 Uppgötva. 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 Vekkur. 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 Atburður. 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 Reikistjarna. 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 Ráðgáta. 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 Hálsi. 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 Tígristýr. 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 Markaður. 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 Láta. Láta. Uppgötva. Uppgötva. Vekkur. Vekkur. Atburður. Atburður. Reikistjarna. Reikistjarna. Ráðgáta. Ráðgáta. Hálsi. Hálsi. Tígristýr. Tígristýr. Markaður. Markaður. Kaka. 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 Kaka.
Gröf. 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 Kort. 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 Nótt. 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 Sapna. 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 Tapa. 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 Pressa. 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 Ökumaður. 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 Benda. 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 Framtíð. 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 Kaka. Kaka. Gröf. Gröf. Kort. Kort. Nótt. Nótt. Sapna. Sapna. Tapa. Tapa. Pressa. Pressa. Ökumaður. Ökumaður. Benda. Benda. Framtíð. Framtíð. Virðingu. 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 Við. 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 Og. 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 Hjálm. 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 Náttúran. Náttúran. Náttúran.
Náttúran. Hiti. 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 Jörð. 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 Snjór. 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 Hægur. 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 Beint. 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 Virðingu. Virðingu. Við. Við. Og. Og. Hjálm. Hjálm. Náttúran. Náttúran. Hiti. Hiti. Jörð. Jörð. Snjór. Snjór. Hægur. Hægur. Beint. Beint. Hala. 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 Til. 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 Allir. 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 Röð. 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 Leið. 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 Byrðast. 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 Blár. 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 Stoltur. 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 Mjúkt. Mjúkt.
Mjúkt. Mjúkt. Saman. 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 Hala. Hala. Til. Til. Allir. Allir. Röð. Röð. Leið. Leið. Byrðast. Byrðast. Blár. Blár. Stoltur. Stoltur. Mjúkt. Mjúkt. Saman. Saman. Meðan. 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 Elda. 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 Rafmaks. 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 Happen. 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 Thu. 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 Framundan. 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 Hort. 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 Sjá. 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 Fljóta. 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 Guð. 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 Meðan. Meðan. Elda. Elda. Rafmaks. Rafmaks. Heppin. Heppin. Þú.
Þú. Framundan. Framundan. Hort. Hort. Sjá. Sjá. Fljóta. Fljóta. Guð. Guð. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Rannsók. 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 Úti. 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 Póstur. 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 Sjón. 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 Herra. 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 Sögulega. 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 Forseti. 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 Markmið. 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 Lifun. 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 Í burtu. Í burtu. Rannsók. Rannsók. Úti. Úti. Póstur. Póstur. Sjón. Sjón. Herra. Herra. Sögulega. Sögulega. Forseti. Forseti. Markmið. Markmið. Lifun. Lifun. Picking. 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 Picking.
Skrifstofa. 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 Skíði. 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 Leiklist. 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 Ráðlerkja. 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 Fara. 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 Kalkútt. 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 Krakki. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikari. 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 Bygging. Bygging. Skrifstofa. Skrifstofa. Skíði. Skíði. Leiklist. Leiklist. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Fara. Fara. Kalkútt. Kalkútt. Krakki. Krakki. Fara framhjá. Fara framhjá. Leikari. Leikari. Skíað. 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 Rafræn. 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 Vista. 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 Póstkort. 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 Gult. Gult. Gult.
Kult. Sár. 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 Himinn. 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 Skoðun. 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 Skáp. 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 Fyndið. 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 Skýjað. Skýjað. Rafræn. Rafræn. Vista. Vista. Póstkort. Póstkort. Gult. Gult. Sár. Sár. Himinn. Himinn. Skoðun. Skoðun. Skáp. Skáp. Fyndið. Fyndið. Heppni. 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 Trúa. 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 Gleyma. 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 Veiði. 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 Peninga. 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 Búðareigandi. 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 Klerk. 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 Nýtt. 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 Hlátur. Hlátur.
Hlátur. Hlátur. Sýna. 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 Heppni. Heppni. Trúa. Trúa. Gleyma. Gleyma. Veiði. Veiði. Peninga. Peninga. Búðareigandi. Búðareigandi. Klerk. Klerk. Nýtt. Nýtt. Hlátur. Hlátur. Sýna. Sýna. Rigningarlegt. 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 Betla. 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 Staðreynd. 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 Húsbóndi. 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 Koma. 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 Skæri. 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 Upplýsingar. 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 Snjallt. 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 Kjóll. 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 Heilbrigt. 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 Rigningarlegt. Rigningarlegt. Betla. Betla. Staðreynd. Staðreynd. Húsbóndi. Húsbóndi. Koma.
Koma. Skæri. Skæri. Upplýsingar. Upplýsingar. Snjallt. Snjallt. Kjóll. Kjóll. Heilbrigt. Heilbrigt. Myrkur. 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 Eia. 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 Hringrás. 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 Drykkur. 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 Fella. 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 Fast. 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 Hrista. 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 Járnbraut. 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 Súpa. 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 Þrettón. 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 Myrkur. Myrkur. Eia. Eia. Hringrás. Hringrás. Drykkur. Drykkur. Fella. Fella. Fast. Fast. Hrista. Hrista. Járnbraut. Járnbraut. Súpa. Súpa. Þrettón. Þrettón.